Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, arsaq saq ngae Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu heu-aq, aqyawf-anr maqjan-eu lawrkiq zaqdeuq-anr taef-aer dar-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf dar-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq-anr dar-eu-aq, siqbuir lanma-anr bi ir ni dar-eu maqngeur-a. Lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-anr-aq, Yeqsur nae kakhof ghaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq-euq dawq yagaq-awr, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq gar maqya daq-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq caevdov dzeur-euq mae. Shirtaq-euq lof-aer dur-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer yaqyo-euq dawq yagaq-euq arnan keuvle luf-awr, arnan khoernan heugar keuvle taq-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Jarlif heudeuv-anr hawngae, shiqshaq jir paw daef khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf shirtaq-euq lof-aer dur-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq dawq-anr yagaq-awr, narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq saflar-aq, yawdaef yadaef mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, saflar yawdaef daef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq saflar daeflarni aqyawf-euq daef-eu jeq bif-awr, aqdui-euq saflar bidaef lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq dawq-aq, aqdui-euq saflar-anr bidaef lar-eu jeq, iqnan aqdui-euq maeqshi keuvle taq-euq mae. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, caw tae-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq ya mae. Miqyaer saflar daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf saflar daef-eu jeq dovle duq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf-euq daef-eu jeq yurka lef-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer saflar daef-eu jeq dawv-anr naeq-eu mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq aqdir yanya mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 8 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqya daq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, nymq-mr nae Miqyaer nae yarkhaq dartaq-euq yarkhaq maeqjaq daqluf mae. Khoer-aq, maqjan-eu tsawrhaq deuq siqbuir lanma-anr bi ir-eu yarkhaq maeqjaq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq nar, janlar ngae nan nae khoerghaq Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqjaq khoer-anr buq ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jav-eu bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq iqbax hawr-eu shir-eu jeq-euq yansanrkhof uqmov nae jan-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yarkhaq dar-eu-aq, nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, maqjan-eu deuq daqoq siqbuir lanma-anr bi ir ni dar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer hawsher, Miqyaer-euq nuipaer keuvle luf-awr, shir-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu aryamq keuvle taq-euq mirnae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca khoerdeuq nuima paer duidui-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu Kalizaq deuq Miqyaer-euq gar mrtaq-euq maqmr taq-euq tserpav-awr lafsawq bif-eu gharduq dar-eu mae. Aerkhawf, lafsawq ya-eu maqdur ler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-euq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan naeq-eu, nawq-anr yawzeu baw-awr daef-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, huiqyaq nyiryaq maqtser pav ni-anr guiqlanq bif yamq keuvle-euq mae. Mirtsaq-anr lavcawv-eu deuq-anr lavcawv khof yamq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi ya uiqler jir-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shiqshaq jir ghawrmawr heu lafkhoer kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer muiq-eu maqaer, doer-eu maqaer, yawqha-anr khar of-eu jeq ya taef-a. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 17 hawr-eu 19, Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 17 hawr-eu 19-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer-euq gar mr-euq lafkhoer sarjax yif-awr, muiq-eu gardeuq-anr mrtaq-euq mirnae, lafsawq bif-eu gar-anr tafler-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui daefngae nae aqdui nae mrtaq-euq lof-aer, tiqjeq-iq maqbyov-ir ni, tiqjeq-iq maqyaf-ir ni, sanqbof lafkhoer boftaq-euq gar haw-awr dar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-aq, aerkhar maqya ni dawrcoeni dar-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq deuq-anr taef-aer dar-eu maqngeur-a. Naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr, naef yawsanr yawqsanr navluf-anr khawf dar-eu mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4-anr hawsher. Miqyaer-aq, iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-anr keuvni maqtaq naeq-aer yarkhaq dar-awr, siqbuir lanma-anr bianr-eu mae. Iqbax mr-eu mqtav ghaqkhaer teudeuq-aq, naef yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Naef Saqdaq khawf, jeular ngae mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-anr muir-awr, huiqmawf manrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr cae-awr, Miqyaer-anr maqcae baeq nya-aer, mq khoertav nae bi tae ka lef-awr naef pyeufle-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, muir-eu ghaq laer aermawf mae. Teumirnae, naef Saqdaq dawqtawvluf, muir-eu yawsanr yawhaiq dawqtawvluf, siqbuir lanma-anr tae anr jir-eu mae. Miqyaer-aq, arhuba nae daefdzeur jawr dzeur laf-eu deuq-anr khawf maqtaq naeq-a. Nawr-aq-euq zir lafkhoer jawr-eu deuq, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu baqdanae, ircuf nae bi danqsaef byov jir-euq mae. Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu Nawr-aq hawr-eu, aqyawf-euq miqzaq zaq smr ghaq hawr-eu kuiqma smr kuiq dawqtawvluf yaeq ghaq-anr taef-aer Miqyaer bidzeur ir-euq mae. Teu yaeq ghaq maqngeur nar, mirtsaq khoertav khardaef-eu jircuq ni bi danqsaef jir-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu tsawrhaq zaq heu-aq, dawqtawvluf aqyawf paeqyaq-anr nae jeuqle ovle-awr daefluf jawrluf-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu pyeuf dzeur yaf-euq garkawv boftaq-euq-aq, iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu deuq yanrnya larni bisiq-eu gharduq boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, daefdzeur jawrdzeur laf-eu deuq iqbax mr-eu mirnae khaeqnaeq-eu taef-aer maqlof ni, iqnan jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, iqbax mr-eu tsawrhaq, maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq khawf, khaiq duidui-eu jawf duidui-eu iqbax mr-eu mirnae Miqyaer khaeqnaeq-euq mae. Teumirnae, jeular ngae heulof-aer bipyeuf dzeur yaf-euq garkawv heudeuq-aq, yawtsaq yawdawr deuq-anr aqjox-aer bibuq ir-awr, khaqyeu deuq-anr aqjox-aer darnaeq-eu garkawv aqdui bisiq ni maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, yawqha-anr biftaq-euq baoq lafkhoer maqjawr-aer, yawqha-anr bijawr-euq jawrduq-anr byaerdzae-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu naef yawsanr, khaqyeu yawsanr pyeufle-euq naef teudeuq-anr, mir-ov yawyanr lafkhoer aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir smrcav nae paftawf taq-awr bijawr tawq-awr, aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu arnan, nanhuiq khoernan-anr keuvni bidawq tawq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer iqnan keuvni aqdui-anr dawqtawq luf mae. Noeqpov noeqpar lar-eu deuq-anr aqyawf khageuf-awr, maqnoeqpov maqnoeqpar lar-eu deuq-anr yarkhaq dar-awr, siqbuir lanma-anr bi anr-eu gharduq dawqluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq heudawq-anr yagaq ngae, noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer yarkhaq dar gar Miqyaer-anr ya cawba mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq mirtsaq heu-anr khawf yarkhaq yadar, mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf yarkhaq yadar mae. Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuirluf-eu deuq-anr Miqyaer nae yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu baqdanae, aqcawq nae uqduq yurgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-euq saflar khawf khoergar jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, aqyawfmaf ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer sanqpaq geuf-awr, 1000 khof uvlanr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf teungae ya ghofdaef lar jir mae. Aerkhawf, Kali-anr maqjan-euq deuq-euq saflar-aq, 1000 khof aryamq dzeur-ir-awr nae maqngeur nar-aq, maqya ghofdaef lar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghofdaef baebae lar-eu deuq-euq lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr-eu deuq mae. Teumirnae, tsawrhaq heudeuq-aq, laqkhaq ya caer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-eu baoq aqyawfmaf-anr maqghaqler-a. Aqyawfmaf Kali naeq-aer 1000 khof ya uvlanr-eu mae. Heudzeur-awr bi ghofdaef lar-euq tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq duq maqjav. Yarkhaq darnaeq-awr, siqbuir lanma-anr bi ir-eu gharduq bi ghofdaef lar-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr maqjan nar, maeqhu pawdzer jav-eu maqkeuvle-euq yawr guvlar paq-aer ghae-eu khavdui dui-eu jeq yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu tiqnan jav mae. Teungae nan-anr tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Tiqgar-iq maqcaev yaf nya-a. Caev yaf khar khawf maqya-a. Pyurdeuq ni ghae-eu nuirmanq manqma maeqshi yawqghaq navluf yayawf lar-eu mae. Aryamq heuyamq keuvle ngae, nawr daefkeuv-euq maqaer, shirdzeur-euq maqaer, maqjan nar tiqkawv mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu gar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu deuq khawr-eu maqjan-eu deuq-anr tserpav-awr, jan-eu deuq tiqpaw, maqjan-eu deuq tiqpaw bi ir-eu yarkhaq darcaev-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 28, yawhuiq 19 yawnyir 28 lafkhoer hawsher, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq tanqkhawr yawshuif parlar-awr, yawshaef khanqsaer huiq-eu dzoeqdzaq nuirmanq khoertav tsawrhaq-euq zaqyo nuirle ngae, ngaq-euq maeqnan caw tae-eu nawmaf 12 ghaq khawf, dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nui-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq khoertav ya uvlanr taef-a laer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar uvlanr-eu mirkhanq lafkhoer, nawmaf ngaq-euq khawqjeq-anr yadzaq yadawr taf-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-anr uvlanr-eu dzoeqdzaq nuirbanq deuq khoertav nawmaf nui-awr yadzoeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, lafsawq ya mae. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq yaya-eu maqdur-a. Aqjox-aer maqdur ta laer aer nar, yawjeq majeq dawq tiqdawq heulof-aer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Ngaq-euq aqgaf yarkmr-anr kharmr le-euq tsawrhaq-anr tiqnan tiqbyav bif ma laer aertaq-awr, gar mr yaq sharpov-ir ngaejawr, uqshawq naqliq yaef laf-anr nae tiqdeuq mrle. Nanlo coelar ngae khawf tiqdeuq mrle. Nandanq yanq-ir ngae khawf tiqdeuq mrle. Yasmr ghof yamq tsaqlar ngae khawf tiqdeuq mrle-euq mae. Mrsaq saqle-euq deuq-anr nae mrdanq baele-euq deuq-anr keuvni tiq ghaq-anr tiqbyav bif-eu mae. Yawsanr ghaq ghaqgar poeq bif ngae, yasmr ghof yamq-anr mrle-euq deuq-anr bif baebae-awr, tiq ghaq-anr tiqbyav bif-eu mae. Nanlo coelar ngae mrle-euq deuq-anr khawf tiqbyav bif-eu mae. Mrdanq baele-euq uqshawq pawnae cif-ir ngae keuvni mr-euq deuq khawf tiqbyav ya-euq taefmae. Teumirnae, mrdanq baele-euq deuq sharnoeq-eu, yasmr ghof yamq-anr mrle-euq deuq tiqbyav ya-euq ghaq ngar-aq, uqshawq pawnae cif-ir ngae keuvni mr-euq-aq, armyavni yapaq nga laer noeq-eu-aq, tiqbyav maqngeur nar, maqya nya nga tawr. Yawsanr ghaq mr-eu maqtsaq nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf, yawsanr ghaq aer-eu, Ngar tiqnan tiqbyav bif ma laer aertaq-euq maqngeur-a lor. Nawmaf nuima tsaq-awr tiqbyav yani mrle-euq maqngeur lor. Nymq-mr nawmaf-euq ghaqgar poeq yur-awr ghof-ir-awq. Nawmaf-anr bif-eu lof-aer, mrsaq saqle-eu deuq-anr khawf tiqbyav bifmawf-eu nuima anr-eu ma. Ngar ngaq-euq pyur-anr ngar bifmawf-eu lof-aer maqbif nya ta lor. Ngar aqcawq-anr ghawqmyani bif-eu gar nawmaf myavnav-eu nya lor laer yawsanr ghaq aer-eu mae. Teugar durni, Jarlif lafkhoer hawngae, Heuzir-anr aqcawq-euq maeqhu jawr-eu tsawrhaq, aqkar kar-ir aqcawq-euq maeqnan yajawr-awr, heuzir-anr aqcawq-euq maeqnan jawr-eu tsawrhaq, aqkar kar-ir-anr aqcawq-euq maeqhu yajawr taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, lafsawq ya-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyurshuir-anr sarjax yif-awr, Miqyaer-euq gar mr gar yawmuiq-aer zmq-eu mae. Sarjax yif-awr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer hawpir-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 5, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 5 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf Kali-euq gar mr yaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer-euq yaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr hawpir luf-eu tsawrhaq mae laer noeq-eu tsaq mae. Yaqkhav tiq ghaq yawqha-euq bawleq-anr sarjax maqyif-aer maqghae nya-a. Nawmaf maqaer, aqcawq ngaq-anr yawlaeq pov gar ngar khanq maqlanr. Ngar yawqhar yawqha yawlaeq maqpov. Ngaq-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni javluf ma. Heulof-aer aerngae, ngar iqbax tiqpawf-iq maqanr laer aermawf-eu maqngeur. Ngaq-euq yawlaeq-anr pyaevcaer-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Khoermirnae, aryamq maqkeuv lar minav-aer tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq yawlaeq taq pov. Arsaq saq-eu aryamq yarkhaq dar-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer oekeuv gar yadawq mae. Yawyanr lafkhoer yaftaq-eu jeq-anr, yawshaef lafkhoer aqyawf yurdov laf-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer yaftaq-euq nuinoeq-anr aqyawf pandzae taef-a. Khoerngae jawr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr of-eu geur-eu lof-aer Miqyaer jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer nawr-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, noeqshaq jeq, noeqshaq jeq taef mae, taef mae. Yawhaiq lafkhoer nawr jan-awr mae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.